Fy enw I yw Yasmin Begum, a heddiw dwi'n ymyr yn Trebiwt I ddathlu Butetown Carnival. Butetown Carnival ydy'r carnifal mwyaf yn y Caerdydd. Mae'n dechrau tu allan o'r ganolfan Millennium Cymru yn y dde o Caerdydd gyda'r march enfawr o'r ganolfan i'r Lawdyn Square yn y galon o'r gymuned yn Butetown. Mae pobl of colour wedi bod yn Caerdydd ers 200 mlynedd. Daeth llawer o pobl I Gymru I wneud waith ar y llongau yn yr docs. Gwelwyd y dathliadau o'r carnifal cyntaf yma yn Caerdydd, gyda pobl pwy sy'n dod o'r adael a'r gwlad fel St Lucia a Jamaica. Roedd Carnival yn dechrau ymyr yn Trebiwt ar Boxing Day, ble mae pobl wedi fynd ddrws I ddrws gyda homemade instruments, tipyn bach fel merichlwyd. Roedd Carnival cyntaf 100 mlynedd yn ôl. Dechreuodd y Carnival yn y gymuned yn Butetown, ond yn 1987 daeth 30,000 o pobl I ddathlu Carnival. Wedi hiatus fawr, wnaeth yr Carnival dod nôl I Caerdydd gyda grŵp o'r passionate volunteers yn 2012. Mae llawer o pethau I wneud yn yr Carnival. Mae stondinau, bwyd, diod, cantorion a grwpiau yn perfformio. Fel menw Cymraeg Pakistani, mae'n mor bwysig I fi a'r gymuned I ddathlu Butetown Carnival. Mae gyfle I bawb uno a ddathlu diwylliannau gwahanol o Caerdydd. Gobeithio bydd Carnival Butetown yn tyfu ac yn mynd ymlaen 100 mlynedd arall.